olen poole peal, alles vastamisek, nii et ära arvama ei unustasin ära, aga kuidagi paljud kirjutasid, et nii tore, sest et ma võtsin selle vaevaks ja ma läksin sinna lehele ja hääletsin, sest mulle alati tundub, et see on, noh, et isegi kui sa mõtled, et teeks selle kliki, ega see ikkagi nõuab ju nagu korraks keskendumist. Mõni. Et hästi, hästi kuidagi hea. Alusta päev.